Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan, volvemos a darle cañita a la serie de Mario Kart donde lo habíamos dejado. Ya estamos en la última copa, en la Copa Centella, y vamos a darle cañita si os parece, y así ya acabamos. No sé si coge... Yoshi no me lo he cogido todavía, ¿verdad? Vamos a cogerlo, creo, Venga. Y vamos a darle cañita para acabar ya lo que sería la fase de 50 centímetros cúbicos, ¿vale? Entonces, a ver si lo conseguimos acabar invictos. Es decir, todas y cada una de las carreras acabar primero. Y si lo consigo, me puedo dar con un canto en los dientes, ¿vale, chicos? Bueno, guapetones, vamos a darle cañita.
Pues nada, gente, ahora sí que ya hemos conseguido la última copa, la Copa Centella. Ahora ya puedo hablar con tranquilidad y sin ruido de así estridente, ¿vale? Y nada, gente, de momento el objetivo que nos habíamos impuesto al principio de la serie lo hemos conseguido, que era acabar primero en todas las carreras. Y bueno, hemos conseguido todas las copas siendo primero, por lo tanto el primer objetivo cumplido. Ahora nos faltaría conseguir lo mismo en la cilindrada de 100 y 150, ¿vale? Si no recuerdo mal, porque es que ya os digo, hace muchísimo que no juego al Mario Kart y al principio me lo he notado, al final ya le he empezado a coger un poquillo el truquillo, pero bueno, aún me falta pero tela. Vale, pero bueno, si no recuerdo mal, la de 100 creo que era en motos, o sea que puede estar también bastante divertido. Y nada, en serio, guapetones, sois la hostia, de verdad. No sé cómo agradeceros siempre todo el cariño, todo el apoyo que recibo diario vuestro. La verdad que sois increíbles, sois de lo bueno a lo mejor. Y que no me entere yo que digan lo contrario, porque es que voy el tito Dan y me quedo solo. Y nada, guapetones, lo dicho, muchísimas gracias a todos, de verdad, de corazón. Se agradece un montón. Se vienen cositas nuevas, ¿vale? Que os iré comentando próximamente, ¿vale? Creo que os pueden gustar. No quiero hacer spoiler porque sé que soy muy bocazas y la verdad que prefiero no hacer spoiler. Pero bueno, os haré un pequeño spoiler, ¿vale? Hemos ampliado el equipo, ¿vale? Por llamarlo de alguna manera, ¿vale? Hemos ampliado el equipo con otro creador de contenido, ¿vale? Que en breve será anunciado y bueno, y como se merece, la verdad, que me ayudará pues con todo lo que son los gameplays, ¿no? Porque bueno, hay muchísimos gameplays por subir de muchísimas plataformas y demás, y bueno, y una persona solo es muy complicado, ¿vale? Entonces, bueno, esta persona me va a ayudar, ¿vale? También como creador de contenido para el canal. Y bueno, también se vienen cositas nuevas, ¿vale? Ya lo veréis. Temas redes, por llamarlo de alguna manera. Tenemos Instagram, acordaos, lo tenéis aquí cuando entráis al canal tenéis ahí el botoncito para entrar directamente al Instagram del canal. Y bueno, no me voy a enrollar más porque la verdad que me estoy enrollando más que una persiana y no me apetece, por lo tanto os dejo con los créditos finales, ¿vale? Donde hemos conseguido aquí pues todas las maravillas que hemos conseguido con el Mario Kart de la Wii. Y nada, de verdad, muchísimas gracias a todos. Ya sabéis, desde aquí os mando un abrazo enorme, un beso igual de grande y nos vemos, chicos, a la próxima. Cuidaros. You make me lose